Komunidade munisípiu Covalima na'in-ida hetan tiru ho kilat anin husi ema deskoñesidu, bainhira vítima bá to'o sela. Ba jornalista sira iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, Dili, Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hateten, sidadaun Covalima ida hetan tiru ne'e husi Postu Administrativu Fatumean bainhira iha ninia to'o sela. Nia afirma, suspeitu sira ne'ebé deskonfia tiru ne'e la'ós husi parte Timor-Leste nian, maibé husi parte Timor Osidentál Indonézia nian. Horisehik dadeer, ita hetan duni relatóriu ida husi Komandante Munisípiu Covalima, katak iha sidadaun Covalima nian ida iha Postu Administrativu Fatumean, bainhira nia bá to'os, bá haree animál, hetan tiru ho kilat anin. Hetan tiru ho kilat anin iha to'os. Maibé ema hirak ne'e deskonfia dehan ema sira-ne'e la'ós ema husi parte Timor nian, husi parte sorin nian. Entaun, ita orienta ita-nia patrullamentu fronteira, ho mós Komandu Munisípiu Covalima, para atu nune'e hodi halo movimentu, i Komandu Munisípiu Covalima mós hodi kontinua prosesu ida-ne'e. Ne'ebé ita-nia efetivu sira, ita apoiu mós ba iha Covalima, para hodi apoiu ba servisu sira-ne'e. No Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, orienta ona patrullamentu fronteira no Komandu Munisípiu Covalima hodi halo movimentu, enkuantu Komandu Munisípiu Covalima mós hakarak kontinua prosesu ida-ne'e. Reportajen Celeste de Jesus, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.